Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Maray na aga, aldaw na Sabado ngunyan, ini po ang Nagangunyan News. Aldaw na Sabado, petsa 31 kan bulan na Hulyo taon 2021. Mga baretan tiniripon po Lunes sa Good Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa 89.5 radyo natin Naga. Live man nindo kaming nadadalan sa Naga City Government asin ang Nagangunyan News official Facebook page, siring man sa Naga City Government YouTube channel asin Sepio Naga Facebook page. Sa pangarang kang bilog na news team, ini po ang sindong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Detalles kan sa tuyang mga bareta. Forward control point sa Tagkawayan del Gallego border tulos nag-operar pagkatapos ilipat sa Milaor Naga City boundary. Detalles kayan, Joel Sulina. Pigbalyo sa boundary kan Milaor, Naga City ang boundary control checkpoint kan Siyudad Dignaga para sa pagpapadagos kang screening kang Naga City bound individuals asin mga biyahero gikan sa luwas kan Bicol Region. Sa entrevista kay Alcalde Nelson Ligacion, sinabi kay ni na igwa ng paghuros sa mga kaso ning nagpopositibo sa COVID-19 sa mga nababagat o na-screen sa area kan Del Gallego, Camarines Sur asin naguros naman ang kaso ng COVID-19 duman sa Metro Manila.
Makaliis ang labi sa 2 bulan, nasaro sa mga naging rason kaya man pinagmarhay na ilipat na sa Milaor Naga City boundary ang forward control point harani sa syudad asin ipanagos ang pagsirni kan mga maralaog na mga inbound Naga City travelers asin returning residents para man masiguro na dai makakalaog ang virus lalo na ngunyan na igwang bagong variant kay ni. For security concerns and also for logistical reasons, minabuti po natin na alisin na, i-pull out na from Del Gallego yung mga personnel po natin. Pero kinakailangan pa din na may measure tayo, may hakbangin na gawin para patuloy na maproteksyonan yung ating mga kababayan sa loob ng lungsod ng Naga. Kaya inilipat po natin, so transfer noong forward control point from Del Gallego to the border of Naga Milaor. So mas madali po ito sa atin in terms of coordination sa lahat ng pangangailangan ng mga personahe natin. Ang mga gikan sa Metro Manila na malaog sa syudad, kinakaipuan sa nang magpresentar kan mga maniligong dokumentos asina negative RT-PCR swab o maging saliva test result gikan kan dating regulasyon na pinapasunod kanyaon pa sa border control point sa Del Gallego, Quezon boundary. Nilinaw man kang alkalde na nagkaagding suway na lane ang mga gikan sa Metro Manila suway man sa mga motorista o biyahero na gikan man ng digdi sa loob kang probinsya ng Camarines Sur palaog sa syudad ng Naga. Halimbawa, na-determina na galing ng Metro Manila documentation at reporting po yun, information sa Barangay Health Emergency Response Task Force. So, yung kinakailangang mag-quarantine, dapat mag-quarantine at ang magmo-monitor po noon ay yung barangay. Kapag qualified for home quarantine. Meron din naman yung mga may dala, halimbawa, noong negative RT-PCR o kaya saliva test result, hindi na kinakailangan mag-quarantine. So tulad ng nabanggit ko kanina, kung ano yung ipinapatupad na alituntunin doon sa forward control point sa Del Gallego, ganon din ang ipapatupad dito sa may border ng Naga at Milaor. Para sa Naga Ngunya News, Joel Sulina. Mientras tanto, Security Cluster kan Health Emergency Response Task Force nagsertong day basta-basta makakalusot sa Naga Milaor o Naga City Milaor Border Control Point ang mga undocumented returning residents asin bisita kan syudad ni Naga. Detalles Paulo Papa. Pig-asigurar kan police checkpoint sa Milaor Naga City border na mayong makakalusot na returning residents o bisita sa syudad ni Naga na mayo ning maninigong dokumento sa pigbalyong border control checkpoint sa lugar. Sigun kay Patrolman Joven Aquino, personahe kan City Mobile Force Company na nakadestino sa checkpoint, day magiging basihan ang vaccination card kan mga paabuton tanganing palusuton sagkod na makapuli sa kanya-kanyang residensya. Basado sa kasuguan sa inda ni Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena, Deputy City Director for Administration kan Naga City Police Office, negative RT-PCR test result as in identification card ang hahanapon sa lambang returning residents o bisita bago padaguson sa syudad, sigun pa sa pulis. I got instruction po sa mo from Sir Garchitorena, kung halik pong Manila, i-check po. I-check ang i-check kung may antigen test. Kahit po may first dose or second dose na sila, hindi po yun basis na pwede na silang mag-pass by through our city. So kailangan pa din natin yung antigen test. Then other requirements, valid IDs, then proof na talagang dito po sila sa Taganaga po sila. Makalis mapresentar an RT-PCR test asinan ID, obligado na magpasiring ang mga palaog sa syudad sa public community officers na irerekomenda kan checkpoint para sa logbooking siring man sa tultol na koordinasyon sa barangay. Mientras tanto, nagseserbing one-way entrance kan syudad, ang Naga City Milaor border, mantang one-way exit, an access road.
na nagtatakod sa Mabolo Kamaligan Gainsa Road asin National Highway sa Banwaan nin Milaor. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto sa ibang bareta, saradit na mga negosyante asin empleyadong apektado kan pandemya, padagos na nakakaresibing ayuda sa lokal na gobyerno kan Naga. Aramon tan detalye sali ki Joel Sulina. Padagos-dagos ang pagtaong ayuda kan lokal na gobyerno para man sa mga saradit na negosyo asin mga displaced workers sa syudad ng Naga sa lindong kang COVID-19 response programs magpuon sa business stimulus, tamang tugang asin iba pang regular loan program sa paagi kang Metro Naga Peso. Sa entrevista kay Metro Naga Peso Chief Florencio Tamongoso Jr., sinabi kay ni na igwa ng 137 na small enterprise na nakapag-avail kang business stimulus program asin napautang ng zero interest na payable sa loob ng sarong taon na puon kan Setyembre 2020 sagkod sa presente. Asin nakapag-release na ng 8.5 million pesos na pautang para man sa nasambit na sektor sa lindong kang nasambit na programa na tinagamahan ng 10 milyones de pesos na fundo. Ang inapopular po kan sa tuyang syudad sa paagi ni Alcalde Nelson Ligacion asin kan Sangguniang Panglonsod is 10 million. Alagad, siguro mi pong board meeting, nag-signify po si Mayor Son na kung kinakaipuan dagdagan is ko sa ronda. Pero si pakiulay mo na kang board, ubuson mo muna. Saka tahilingon kung pira si kakaipuhanan pa. Tanganin pong mas sigurado si figura na hahagadon ta sa sanggunian. Next week po may nakasalang kitang igwa pang apat na on process. Sa Community Employment Program, igwa man ning total na 1,775 na mga individual o informal workers arog ka mga parapadyak, PUV drivers, laborers, maging mga empleyado nagikan sa list economically resilient community ang natawnan ning trabaho siring kang paglinig o paglimpya sa kapalibutan o public places maging mga public establishments. Pagtanom asin ang pag-ataman ka mga pananom sa forest in our midst asin iba pa na may aldiyang sahod na 300 Gs halaog ning 10 aldaw. Sa ngunyan po, taon na kita ng programa sa 1,775 na tao. Ang total amount po kaya inabot na ng 5,502,500. Gusto sabihin man po, gulpi pa man tada. Na parehas po kan si business stimulus, 10 million man po si pick-up real di kang syudad. And hopefully po, dire-diretso tayo nang ma-implement ang aning maubos naman si appropriation. Ikatulo ang tabang tugang program na nagbuon kang bulan ng Marso 2021 kung saan may total ng 69 na mga napasubli nin 5,000 pesos zero interest loan na nababayadan sa loob ng 6 na bulan para sa mga displaced workers na nag-isip na magnegosyo gamit ang salit sa ng puhunan, siring kang online selling asin mga saradit na tyendahan. Comment na i-continue ini mga programang ini. Hasta mo niyang bubaga, talagang taghirap pa man, talagang masakit pa ang pagbuhay mo niyan. So, saro sa mga responsibilidad talagang gobyerno, taaning solusyon sa pangoral daw na problema ng mga tao. Kung ang gobyerno mismo mapugol kang sa iyang kwarta, anong mangyayari sa local economy kung mayo na nagagastos, mayo ng kwarta in circulation, mas lalo pong ma-deteriorate ang economic conditions ng kabus. So this is the most appropriate time na si resources ng government ihiras talaga sa mga tao. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Pagbugtak nin border control point sa Naga-Pili border boundary na ipigrekomendar sa Health Emergency Response Task Force padagos pang pig-uurulayan. Detalyas kayan Joel Sulina. Nirekomenda kan Security and Enforcement Cluster kang IMT COVID-19 sa ginibong Incident Command Meeting kang HERT
asin IMT kan sarong aldaw ang pag-activate kang border control point sa Del Rosario Naga-Palestina boundary. Sa pahayag ni PSO Director asin COVID-19 IMT Incident Commander Rene Gumba, pinagpresentar ni Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena kang Naga City Police Office asin kang COVID-19 IMT Security and Enforcement Cluster na kinakaipuhan ng mai-activate ang boundary checkpoint sa Del Rosario. Kumo igwa ng mga reports na may naglulusot hali sa parte kang Visayas Region na maging mga haling Metro Manila o Region 4A sa Southern Luzon na nagaagi sa pirang lugar palaog digdi sa syudad nga ring masigurong masisirni ang mga individual na nagpupurbar na maglusot asin mapugulan ang posibilidad na maglaog ang bagong variant kang virus sa syudad ng Naga. Nagsuggest po na kung pwede madagdagan sa satuyang border control areas maliban digdi sa may Milaor na lugar, isali na sa Del Rosario area. Ang rason doon bagay, inot may mga shortcut haling San Fernando na maluwas dyan sa may area kang Pili, asin ang laong sa Naga haling Del Rosario area. Ikadua, kung pinag-antisiparan ta sa Delta variant, ang nagluluwas mo niya na may mga kaso hali sa Visayas, hali sa Mindanao area, na ang entry point iyon sa tuyang mga seaports, ang sa tuyang airport, igwang mga haling dyan sa area na yan, na ang entry digdi sa may Del Rosario na maagi. So yan so basihan kantong rekomendasyon na magkaag ning kaparehas na border control aron kang ginigibutan dyan sa may boundary kang Naga asin Milaor. Inuyunan man ini kang IMT asin kang pag-iriba sa HERT na pinamamayuhan ni Dr. Butch Borja asin nilalauman na aprubahan ni Alcalde Nelson Ligacion asin kang sangguniang panglungsod. Hinahagad man ang suporta kang iba pang law enforcement agencies asin force multipliers para man sa mas epektibong pag-enforsar kang mga guidelines asin border control sa duwang border control points kan syudad ning Naga. Sa ngunyan, mainly ang nag-cooperate Naga City Police Office and the Public Safety Office. Pinagrekomendar kang sa tuyang task force leader, sina Colonel Errol Garchitorena, sa pamamayo ni CD Marlon Catan, na kung pwede ma-activate so interagency task force asin pagtarabangan ini kang ibang mga agencies aron kang Highway Patrol Group, kang Land Transportation Office, pati nga ni LTFRB, and other uniformed personnel na yaon di sa area, katuwang sa Bureau of Fire Protection, para mas maging epektibo so sa tuyang movement restrictions, so checking na ginigibo diyan sa satuyang mga border control points. Para sa Nagangunya News, Joel Sunit. Mientras tanto na ipautang na kapital sa mga saradit na negosyante sa Nagang nagkarulogi huli sa nagpapadago sa pandemic kan business stimulus program kan lokal na gobyerno kan Naga, puminakol na sa 8.5 million pesos. Aramon tambilog na detalye sa halik ni Paulo Papa. Puminakol na sa 8,550,000 pesos ang kantidad kan asistensya kapital na pigpautang kan gobyerno lokal kan syudad din Naga sa mga negosyante na apektado kan pandemya sa lindong kan business stimulus program. Uminabot sa 8.5 million pesos ang kantidad na napautang kan programa, makalis na maresibe kan 8 negosyante na nakalista como ika-12 na batch kan programa ang pigbarangang 600,000 pesos. Saro sa mga benepisyaryo si Madam Maylin de Bolgado, ang may sa diri kan Angelus Twin Eatery sa Bicol Central Station. Sigun sa iya, pinalakma kan pandemya ang sa iyang regular na tubo na dating nagaabot sa 8,000 pesos kan mayo pa ang pandemya. Huli sa sakit na pigdara kan COVID-19 sa iyang negosyo, nakadepende na sa naan sa iyang tubo sa presente sa mga okasyones kung saan siya nagkakaganansya sa paagi kan catering services. Bali kaya na mula mag-declare ng lockdown, araw nga until now, sarado pa kami. Bali, nag-ano lang kami sa mga cater. Malang kami muna nagde-depend. Sa irarom kan programa, madepende ang kantidad kan ipapautang sa negosyo kan benepisyaryo. Siring man sa numero kan mga empleyados kay ni. Kinumpirmar ni De Bolgado na babayadan niya ang asistensya kapital sa laog nin 6 na bulan nin mayong interes.
Ito si nakalaag na inanumi sa kontrata. At sa laog kadto mayo sindang nahagad na interest. Sa presente, padagos ang paghaman kan Metro Naga Public Employment Service Office o Metro Peso kan listahan kan mga benepisyaryo sa masunod na batch na matatabangan pa kan programa. 10 milyones pesos ang pig-alokar na pondo para sa nasambitan ng programa. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto sa ibang bareta, City Nutrition and Population o City Population and Nutrition Office pig-sertipikaran ka National Nutrition Council bilang training center sa probinsya ng Camarines Sur. Ang detalyes halik kay Paulo Papa. Bukas ang City Population and Nutrition Office o CPNO kan gobyerno lokal kan syudad din Naga sa mga munisipyo sa probinsya ng Camarines Sur maging sa mga pribadong organisasyon na magtaon ng training mapadapit sa pangangataman sa salud kan mga nasasakupan na kaakian. Ini ang pigkonfirmar ni Ray Rentoy pamayok kan CPNO makalihis na masertipikahan ang sa iyang opisina como Learning Center for Nutrition Governance kan Department of Health, Save the Children Philippines asin kan National Nutrition Council na magtugdo asin magtaon ng training sa ibang LGUs para sa pangangataman kan salud kan kaakian, partikularmente na kan mga undernourished. Segun sa dating konsehal, pigtutubudan kan sa iyang opisina na nagawadan sinda kan sertipikasyon, hulitan na hilingan sinda nin marhay na mga programa asin aktibidades, tanganing mapamarayan kamugtakan kan mga kaakian sa syudad na nagsasapok nin malnutrisyon. Saro na digdian pagkondusir araw daw nin hot lunch feeding sa mga malnourished children sa 27 barangay. Hatod kan hot lunch feeding ang sustansya na kaipuan kan mga resipiente para sa pagpabaskog. Pigawadan kita kan Save the Children Philippines, kay iba si National Nutrition Council and Department of Health, nakita si maging training learning center para sa nutrition governance. Gustong sabihon, nahiling gayod so mga pigigibota sa mga best practices taon nutrition, kaya pinaggawadan kita kay niyo. And at the same time, for the past months nagconduct sinda ning trainings para sa tuya para si mga valuable learnings na dapat i-impart sa iba, sa mga ibang LGUs, ibang stakeholders na gusto mag-adal patungkol sa nutrition governance, kita si Dudumanan tabi. Apuera digdi pigbuyagyag ni Rentoy na nagbabaan kaso nin malnutrisyon sa syudad huli sa mga aktibidad asin programa kan nasambit na opisina kontra malnutrisyon. Sa datos sa pighiras sa Nagangunyan News kan dating konsehal, buminagsak ngunya na taon sa 299 ang numero kan mga kaakian na kulang sa timbang gikan sa 317 na nanotaran kan nakaliis na taon. Ang 75 na numero kan kaakian sa syudad na severely underweight kan taon 2020, buminaba sa 70 sa presenteng taon. 409 ang numero kan mga bansot, ang nanotaran ngunya na taon, mas hababa kumpara kan nakaliis na taon na may 516 na kaakian. Ang 225 na mga kaakian na severely stunted o labing pagkabansot, ang nanotaran kan nakaliis na taon na buminaba sa 126 sa taon presente. 109 ang binagsak kan numero kan mga kaakian na moderately wasted gikan sa 290 mantang 26 ang numero kan severely wasted ngunya na taon. Hababa na sa 93 kan 2020. Sa lado kan overweight, 158 mga kaakian sa syudad din Naga ang overweight ngunya na taon, mas hababa sa 220 na kaakian kan nakaliis na taon. Buminaba sa 68 ang numero kan obese ngunya na taon gikan sa 190 na mga kaakian kan nakalihis na taon. Well, hababa so undernourishment digdiyo sa syudad ni Naga si rate, and si mga pigigibot about sa nutrition programs, ito yung gustong sabihin si hot lunch feedings na everyday na pigigibot sa mga kaakian, si iba pa mga programa, dakulong kita mga programa manungod sa mga kaakian. In fact, for several years, naging Hall of Fame awardees na kita pag-abot sa nutrition governance. So sa ngunyan, si kaibahan lang, gustong sabihon si pinagigibot na digdiyo, maiherasta na sa iba pang mga LGUs na gusto man na manudan, as in gibuhon kung ano si pinagigibot sa syudad ni Naga. And gustong sabihon, kumbaga, lisensyado
na iniyon na pinaggawad sa tuya kang Save the Children Philippines and sa ibang mga national agencies na kita lihitimo na pwedeng magtaon ng mga training sa ibang mga LGUs. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Sa iba pang mga bareta, Naga City People's Association Pigbilog para sa mga persons with dwarfism sa siyudad ni Naga. Nagbabalik si Paulo Papa. Matrayumpo na naorganisa kan Committee on Persons with Disability kan Sangguniang Panglunsod, Persons with Disability Affairs Office asin kan Naga City Federation of Persons with Disability ang Naga City Little People's Association o NCLPA na may mandato na maorganisar ang mga kahimanwa na may dwarfism antes na mapakusog ang pagtulod kan sa indang diretso sibil, siring man sa pag-ako kan maninigong benepisyo asin serbisyo kan nakalis na Miyerkules, Hulyo 28, nabilog ang asosasyon sagkod na makailihir nin mga opisyal. Saro na digdi si Gregorio Balahibo alias Jerry kan Barangay Peña Francia na nailihir como pinakaenot na presidente kan NCLPA. Sigun sa iya, dakol ng programa ang mawat na marealisar kan grupo para sa ikakapusog kan nabilog na asosasyon. Kadakol kaming ipinipreparar na mga programa na sa ngunyan may pasana. Apwera digdi, empowerment para sa mga katugangan na little people sa siyudad din Naga ang hatod kan organisasyon sa ibong kan pigahampang na kondisyon sa lawas. Ngunyan inipig organize pa lang igdi sa siyudad. Gusto ko man maibalangibog sa kapwa little people na they should come out, dahil sila masupog, ipahilingin daan sa indang personalidad, dahil matakot. Kasi ako nagkaedad ning arog kani. Nag-abot ako sa edad na 65 na pinagmalaki ko ang sadiri ko. Sinasabi nila, whatever they call me, I don't care, I don't mind. Iyo. Kasi inaapod yan na, yun na yan eh. God's gift to me. Na maging arog ka ini. Sabi nga ni Ken, miski arog lang ka ni, pero daw. Nagpapasalamat ang presidente sa gobyerno lokal asin sa federasyon sa dakulang tabang na marealisar ang asosasyon na nagtaon nin importansya sa mga little people kan syudad nin Naga. Grabe ang pasasalamat ko kay Kagawad Elmer Baldemoro saka sa pag-iriba, kay Sir PJ and kay Sir June. Kasi narealisar ninda ang pag-organize ka ini yung grupo kang little people na sa ngunyan naging progresibo na magigibo ang mga kamautan ninda para sa samuya. Kaya ako nagpapasalamat. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, 4th PWD month sa Ciudad de Naga, Ginibo, sa pagi ka nagkapirang mga aktibidades. Ang detalye sa ki Joel Sulina. Simpleng culminating activity ang pinagpanginutan kang Person with Disability and Affairs Office na pinamamayuhan ni Mr. PJ Barosa para man sa mga tugang tang may kakundian sa Ciudad de Naga katakod kang 4th PWD Month Celebration sa syudad asin kang 43rd National Disability Prevention and Rehabilitation Week. Ngunya na taon na may temang kalusugan at kaunlaran ng Pilipinong may kapansanan isulong sa gitna ng pandemya. Sa pahayag ni Konsehal Elmer Baldemoro, Chairman ng PWD Committee sa Sangguniang Panglunsod, minadigong simplihan ang selebrasyon ng PWD Month ngunya na taon huli sa pandemya asin istriktong pagsunod sa mga panundon kang IATF como nasa GCQ ang Ciudad de Naga kung saan tinuunan ng mga food packs, kabali na mga hygiene and health kits ang mga padabatang mga tugang na miyembros ng PWD. Ang bulan po baganing Hulyo, deklaradong bulan kang PWD digdi sa Naga. Kaya nga ni po may mga aktibidades na mga pigibo. Kaya ngunyan po yun na ni itong pinaka-highlight kang activity na imbes po magkaigwaning dakulang selebrasyon, minanigo na lang na tauan ng food pack ang mga PWD. Kaya sigabos po ng mga indigent na PWD digdi sa Ciudad de Naga,
makaka-receive ning food pack. Ngunyan po, kukaanon ini kang lambang barangay, and ang barangay na ang ma-distribute kani house to house sa gabos po ng mga indigent PWD. Dakulang katabangan po ini, lalo na ngunyan na panahon ng pandemya. Nagkaigwaman ning poster making contest asin pig-establisar ang Little People Organization nga kan Syudad ning Naga. 325 na mga bedridden na mga PWD ang nakaresibing ning ayuda o food assistance hali sa lokal na gobyerno na pinamamayuhan ni Alkalde Nelson Legacion. Mantang 4,500 na mga food packs ang pigdistribuera sa gabos na mga PWD sa 27 barangay kan Syudad ning Naga. Kabali po ngunyan sa i-distribute sa barangay itong para sa mga bedridden na PWD na puon po ngunyan na bulan makaka-receive na sinda ng food pack. So bulan-bulan po makaka-receive sinda bila pong asistensya kang Syudad ning Naga sa pamamayo po kang satuyang alkalde dahil nakapalaman po ni duman sa PWD code na ang gabos na bedridden PWD digdi sa Naga makaka-receive ning bulan-bulan na food assistance. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. Sa iba pang bareta, bank robbery simultaneous exercise magkatuwang ni Pigibo kan Naga City Police Office asin nagkapirang line offices kan lokal na gobyerno kan Naga. Nagbabalik si Joel Sulina. Tulo ang arestado bantang saro ang binawian ng buhay sa bank robbery senaryo katakod kang ginibong simulation exercise kang Naga City Police Office katuwang ang iba pang line agencies and offices aldaw Huwebes sa Diversion Road sa Syudad ning Naga. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Alejandro Monge, Deputy City Director for Operations kang Naga City Police Office, ginibo ang CIMEX para man mapurbaran asin madeterminiran kung gurano kaepektibo ang koordinasyon pagmanihar asin rikas sa pagresponde kang kapulisan asin iba pang line offices nakabali sa simulation exercise sakaling mangyari ang sarong bank robbery sa loob kan satuyang syudad. Apwera kay ni nagkondisir pa ang NCPO ng iba pang simulation exercise asin iba pang senaryo siring kang hostage taking, hold up senaryo, kidnapping, police station raid asin iba pang mga insidente na under evaluation kang regional command asin Camp Crame. Sinabi pa kang opisyal na sa CIMEX ma-establisar kan sa indang ahensya ang mga dapat pang paurugonan na mga lakdang. Ulita dai maininigan na may mga mabutwang mga weakest link na kinakaipuhang marisolberan kan sa indang personahes katuwang ang iba pang ahensya ngaring maantisiparan ang mga ini sakali man na magkaigwa ning siring na mga pangyayari o senaryo sa syudad. Kabali sa mga nagpartisipar sa simulation exercise ang Public Safety Office, City Health Office, CDRMO, SWAT Mobile Police Unit asin ang bomb squad kang Naga City Police Office. So ining purpose po kani hinihiling ta po kung ano po ang partisipasyon kung itong mga agency baga na involved sa mga arog kaining sistema, sitwasyon. So maaraman ta kung ano po ang mga itong quick responses po baga na kung sa pag may mga arog po kaning mga insidente na mangyari pero prepared po kita sa mga arog kaining bagay. So bako lang po Naga City Police ang aarog po kani kundi manlain-lain man po ang lugar digdi po sa tuyang probinsya. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, Naga City Police Office Tourist Police Unit tinauan bisikleta kan lokal na gobyerno kan Naga. Nagbabalik si Joel Sulina. 10 bagong units ning mountain bikes asin mga helmets ang pinagresibi kang Tourist Police Units kang Naga City Police Office. Aldaw na Sabado, naginibo sa People's Hall sa City Hall grounds na pinagpanginutada ni Alkalde Nelson Legacion. Sigun kay City Director Police Colonel Marlon Catan kang Naga City Police Office. Matapos na ma-activate ang Tourist Police Units kang Naga City Police Office, 2 semana na ang nakalilihis bilang parte kang pag-establisar ning pusog na kapulisan asin programa kang
PNP para sa serbisyo sa komunidad. Labi sa 20 pulis Naga ang natoka bilang tourist police na pinamamayuhan ni Police Lieutenant Colonel Josel Safe. Sigun kay Police Colonel Catana, i-deploy sa tulong tourist spot sa siyudad ng Naga ang nasambit na units kang Naga City Police Office, partikular sa Basilica asin Cathedral Church, asin sa Panikwason kung sa Inyaon, ang Balabsay Falls, asin dinadayo ka mga turista, partikular ka mga parabisikleta. Kabali man ang tourist hub sa Plaza Rizal kung saan ma-deploy man ng tourist police, dawa na nga ni limitado pa ang pag-arabutan ka mga turista huli man sa pandemya asin magkakaigwaman sinda ning pagpapatrolya sa kasentruhan kan syudad. Ano yan sir, Ruby yan, magkakaroon sila ng shifting. Sa ngayon sir, dito pa lang sa city, pero dadagdagan natin kasi napakaraming bikers going to Panikwasan area. So kailangan ma-serve yung kanilang needs dahil malayo din yun eh. So maglalagay din po tayo ng headquarters doon sa may Malabsay Falls. Malapit doon. O siyempre sir, sila mag-guide, sila magpapatrol to help our tourists at the same time to protect the tourists. At may programa kami kung sa pensioner ko, sagot ko. Ito naman, turista ko, sagot ko. Para the tourist will be coming back. Siyempre, pag may contact na siya, merong access siya dito na alam niyang mag-guide or parang tourist guide na rin. Para sa Nagangunya News, Joel Sulina. Yan na po ang katiripunan kan sa tuyang mga bareta. Sa pangaran kan Bilog na News Team kan Naga City Events Protocol and Public Information Office. Sa pangaran man ni Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nenny Diasis, sangguniang panlungsod Kanaga asin lokal na gobyerno Kanaga, kinipuan sa indong naging parabareta Roy San Ramon, mabalos kan sa edo pagkantabay, masunod na Urulay Banwa. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay ba si Mayor Son Ligacion. Tagalog po sa Indo, kamusta ang duyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo, mag-login na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asing gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asing sagkod na mayo panin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, basta ika natatanyo, itapit ng andam. Nagenyo na balang.
saya nating ngiti. Pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. At hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Nagana, ngayon na, nakaugat, nakauit sa kasaysayan. Nagana, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Pass to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nagana, nalalauman. Nagana, nasasaligan. Nagana, nangangataman. Nagana, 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 nagana. Nagana! Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Aldo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. San Ramon. Urulay Banwaan. Mga tugang, uya na ang Urulay Banwaan. Mga tugang, maray na aga, balik kita sa tuyang programa. Yaw na po kita sa porsyon kan Urulay Banwaan. Ngunyan po aldaw na Sabado, petsa 31 na po kita kan bulan na Hulyo, huring aldaw kang July 2021, inhuli ta sa aga August 1 na, bulan na nin Agosto. Ngunyan na pagkaaga, welcome po sa Urulay Banwaan sa pangaran kan regular host kang Urulay Banwaan na si Mr. Allen Riondanga. Ini po ang sa indong mga kaibanan si Roy San Ramon sa pagtukar kan mga issue ngunyan pong aldaw na Sabado. And ang sa tuya pong pag-uurlayan ngunyan na aldaw, iyo po ang ini po PWD month celebration. Aram ko na ngunyan pong bulan na Hulyo, and ngunyan nga ni katapusan na, and garo ngunyan ini matatapos kundi ako napapasala
ini pong PWD month. And ngunya na pagkaaga in connection kang mga naging aktibidad mga tugang kang PWD month, may bisita kita ngunyan, napaka-importanteng bisita. Ngunya na pagkaaga tanganing tukaron sa sato ang mga ginibo si mga aktibidad ano ining PWD month na ini, anong mga programa na kan lokal na gobyerno kanaga para sa katugangan niya itong may mga kaninan. Asin itong garo may bago nga ning unyan mga tugang ining garo small people ito. Little people, small people. Little people. Yan napig organisasyon digdi sa naga. So kabali po sinda. Ang sa tuya pong bisita ngunya na pagkaga mayong iba. Ang sa tuya pong ginagalangan na konsyal Kansude Dinaga sa mga miyembros kan sangguniang panlunsod, Councilor Elmer Baldimoro. Sir, good morning. Maray na aga Roy, maray na aga po sa gabos na naghihinanyog sa radyo, nagdadalan sa FB, asin sa gabos po na yaon ngunyan. Si Councilor Elmer Baldimoro mga tugang, siya po ang chairman kan Committee on PWD sa sangguniang panlunsod kanaga. And siya po ang pigkuatang bisita ngunya na pagkaaga nin hulita. Yun na nga ni itong nasabi ko kasubago, importanteng maaraman tayo niyo. And kumusta na ang mga programa kang lokal na gobyerno kanaga para sa tuyang mga katugangan na may mga kaninan. Iyan ang sa tuyang diyan magulong ang sa tuyang pag-uurlayan ngunyan. Sir, itong hapot ko, kumusta na ang Syudad Dinaga pag-abot sa mga katugangan niya itong PWD? Ngunyan, nagdisilibrate kita kayo ngunyan. Ano po ang mga programang tatauta sa senda tangani pong mas mapakaray ang sendang ang sendang pagbuhay, ang sendang pag-exist digdi sa Syudad Dinaga? Mabalas tabi Roy, base po baga duman sa programa kang satuyang alkalde na ang lokal na gobyerno kang Naga nalalauman, sasarigan, asinangangataman. Dinudugtungan ko ini nangangataman sa mga may kakundian. Sa pagpasar po kang PWD code na iyo po ngani ang pinakaenot na PWD code sa enterong nasyon, nakapalaman po duman itong mga programa, serbisyo, asin benepisyo kang mga PWD digdi sa Syudad Dinaga. Kabali na po dyan itong pagdeklara kang bulan na Hulyo bilang PWD month. Sa enterong nasyon tabi Roy, ang selebrasyon kayan sarong simana lang. Itong inaapod na National Disability Prevention and Rehabilitation Week. Apoon yan July 17 to July 23. Alaga digdi po sa Naga, pigibutan na siyang sarong bulan na selebrasyon. Dahil aram ta dakol na mga aktibidades, kadakol na mga programa na pwede sa mga PWD. Balikan ko na itong PWD code. Kabali po duman sa mga bagong benepisyo. Existing naman po baga si mga benepisyo para sa PWD. Arog po ba kang pagtautan ng mga assistive devices, arog kang wheelchair, saklay, hearing aid, asin iba pa. Kabali na din po dyan itong medical and burial assistance. Ang PWD po libre sa Naga City Hospital for the hospitalization and medicine. And sa burial assistance man po baga, on top of the assistance na tinatao kang lokal na gobyerno ka Naga sa paagi kang satuyang alkalde, may additional po yan na 3,000 pesos for the burial assistance. Sa pagpasar po kang PWD code, may mga nadagdag. Arog po ngunyan na kang pagtatao ning birthday cake. Ngunyan po baga sigabos na nagsiselebrar na PWD nakaka-receive ng cake. Na dakula man na syempre kaugmahan yan dahil kumbaga narurumduman sinda kang lokal na gobyerno kang Naga. And pandua, ito pong pinunan kang sarong aldaw na pinanginotan po kang satuyang alkalde. Ito pong pagtao ng food assistance sa mga bedridden PWD. Aram tamang po baga ang kadipisilan kang pagbuhay kang mga bedridden
dahil sinda po nakasalalay na lang sa indang mga kapamilya. Kaya puon po ngunya na bulan, makaka-receive na sinda ning food assistance sa lokal na gobyerno kang Naga. Kaya bako lang po yan ngunya na bulan, nagpuon lang po ngunya na bulan si pagpanao, alagad bulan-bulan na po sinda ka iyan makaka-receive. Ito pa pong gibo kang Persons with Disability Affairs Office o PIDAW bilang sarong departamento. Dati po baga saro na siyang opisina, ngunyan po saro na siyang departamento na magkakaigwanan ng department head, asin magkakaigwanan ng mga ibang kadagdagan na mga empleyado, mas lalo pong para mas lalong maserbihan ang mga PWD sa syudad ng Naga. And ito din pong pagkakaigwa ng CBRS o itong Community-Based Rehabilitation Specialist. Dati po sinda BHW na BHW CBRS. Pag may mga kasuguan ang syudad o barangay para sa PWD, CBRS sinda. Pero dakol na parte kang pagtrabaho ninda BHW. Ganyan po solamente CBRS na lang sinda, and ang mayor na ginigibo o ang ginigibo na lang ninda ang pag-asikaso ka mga PWD sa barangay. Kaya igwa na pong dedicated na barangay personnel para po sa persons with disability. Na iyo po ang katuwang kang lokal na gobyerno kang Naga para mas maasikaso itong mga PWD sa barangay. Kaya dakulang bagay po iyan na mas lalong natatauan ng atensyon ang sa tuyang mga persons with disability. Siyempre po, katuwang ta dyan itong Barangay Association of Persons with Disability o BAPDA na organisado yan sa 27 barangay. Pero pa po kang, siyempre po, ibanggitan na din Dagos, siyempre po sa tabang ka mga punong barangay, asin po itong mga barangay kagawad committee chair on PWD. Kung sa syudad po, ako itong garo point person sa program for PWD, sa barangay po, iyon man po yan itong mga barangay kagawad committee on PWD. Maintindihan ta po na ang mga punong barangay kadakol ng kasibutan yan, kaya mas maray na iguang sarong barangay kagawad na nakatutok sa programa kang PWD. So, nabanggitan ko po kasubago itong BAPDA, itong Barangay Association. Kada sektor po, organisado pa itong mga subsektor kang PWD. Igaw po ba kita itong Naga City Visually Impaired Person, ito pong Nasibya, sa mga blind man po iyan. Igaw man po kita kadtong Naga City Deaf Society, duman po iyan sa mga deaf. And kanakaagi pong aldaw, pig-organize itong Naga City Little People. Sa medical term po, kuyan siya, dwarfism. Kaya lang base po sa pag-urulay, dapat ko magiging pangaran ninda Naga City Dwarfism Society. Kaya lang sabi po ninda bako man sindang dwarf people sinda. Kaya nagkataon lang sa dit. Kaya iyo po to sinapagkasurundoan na pangaran, and maray po nang apod na sa inda Little People. Kaya nabilog po itong Naga City Little People Association na maray man po na nagkaigwan ng pagtiripon, pag-organisa para po maipaabot kang lokal na gobyerno kang Naga si mga programa para sa PWD, and at the same time madangog biman si mga concern ninda. Ini po bagang mga taong ini itong perming mga perming nabubuli, perming tinutokso. Pero Roy, naaraman mi na pagsinda palang tiripon, kinakantsawan man ninda itong mga haralangkaw. Kumbaga, garo ka nga tukon. Kumbaga itong iba man nga ito, alang kawon. Garo ka nga poste. Kumbaga makaugman. Kaya kumbaga kung ang pagiling ta sa inda sa radit, pagiling man ninda sa tuya, kakaiba man. Kaya arog pa lang kayan. So ang sasabihin sir, excuse me, ang sinda ipiglaog na under digdi sa PIDAW. Iyo. Ano yan? Ano yan, sir? Kabali kaya sinda sa considered as PWD. Ano ba yan? Nakalagban sa national o sa ordinansa lang kang... Kabali po sinda. Kabali po sinda sa itong
sektor talaga Sektor kang PWD. oo. Okay. Ang category po kaiyan pero itong inaapod na may kakulangan sa hawak ninda. Okay. Dahil dahil nga nagralangkaw. Pero parehas man lang yan itong mga pinangaki ng pilay, itong putol ang kamot. Sinda po dahil natawan oportunidad na magdakula. Kumbaga garo ba kung gayo normal ang sitwasyon ninda? Pero dahil kaya sinasabi na kita normal, sinda cesarean. Baka po ang gusto sabihin, kabaliktaran kang normal dahil parehas lang po kita. Gabos kita normal, nagkataon lang sinda may kadinan. Gusto sabihin itong sa physical. Kumbaga dahil lang kumpleto ang sa indang pagdakula and may problema sinda sa salud kaya dahil sinda nagdakula. Kaya dahil po yan sinasabi na although ang iba lahi pero ngunyan po baga sa nutrisyon na pag-adal ang pagiging ining bansot kakulangan na yan sa nutrisyon. Kaya sinasabi ta lahi ngaya ini ngayang pamilyang ini mga sarradit ini. Pero base po duman sa paghapot mi duman sa mga little people. Ang mga may mga kwempo na ang mga magurang ninda bakong arog sa inda. Darakula po. Nagkataon lang na minsan may sarong aki or may duwang magtugang na parehas ang pakadakula. Pero ang mga magurang po ninda dai. Kaya baka may kakulangan lang sa genes or medical po makakapagsabi kayan. Alagad, konsiderado po sinda sa persons with disability. Kaya pig-organized na po bilang sarong asosasyon and baugma po ni sa kumbaga ini-encourage sa po na magluwas. Dahil kung bihira po sindang mahiling, kakaiba sinda. Pero kung piripirmi mong sindang nahihiling, magiging ordinaryo na lang sinda sa paghiling ta. Kadto baga tabi Roy, yan mga pilay, mga buta, mga sinibapang may kadinan, nasusupog yan magpararuluwas dahil yung tampulan sinda ning tukso, kakaiba sinda. Alagad kang na-organize po baga ining Association of Persons with Disability. Naging ordinaryo na ang pagbuhay ninda, nakakasalamuhan na sinda sa barangay, kabali na sa mga aktibidades maski digdi sa syudad. Kaya nga ni maski po baga digdi sa City Hall, sige na sinang relakaw-lakaw, day nang nasusupog. Iyo man po yan itong pag-encourage ta duman sa mga little people na dapat dai sinda masupog. Kaya sa Lunes po sa flag ceremony, magkakaigwasin na ning oath-taking kay Mayor. Kaya kumbaga po mapuon na sindang magluwas. And naugma po sinda na nagkabiristo ninda si mga kapararehas ninda para at least po may communication sinda. Si nahamanan po duman magibo man sindang sariling group chat para continuous po itong communication and kung ano man itong mga concern ninda may papaabot tulo sa lokal na gobyerno kang Naga. So sinda pala kadakol man pala digdi sa Naga may ang bilang ninda halos ang sa indang populasyon digdi sa Naga mga sa bilang po nasa more than 20 na sinda. Okay. Dailang pa na sususog si iba pero padagos po na piglalakaw kung sa toya mga CVRS itong mga kagawad on PWD as in BAPDA Association na talagang makuha po si Gabus na miyembro na pwedeng maging miyembro ninda dahil ang iba po dyan nasusupog pang maray kaya mas maray na nahihiling ninda na may mga kairibanan na sinda na aktibo na sa komunidad nagpapartisipar na sa mga activities para itong garo supog kang iba pang mga kapararehas ninda mahali dahil panahiling ninda itong na-post na sa Facebook na organize na lalo pa na sa Lunes ma-taking sa flag ceremony makakapture yan kang mga radio and TV station sa hiling ko po makusugbuot na sindang magluwas para maging miyembro digdi and at the same time makihalubilo na
sa mga kapwa ninda asin sa ibang miyembro kang komunidad. Sir, kasuod ba nagkaigwaning culminating activities kay yung mga katugangan niya itong PWDs? Ano si mga naging ano pa si ibang naging aktibidad digdi sa City Hall ta inhulita nasa tao kita ning pandemic pero nahiling ko kakadikit sinagatindir. Ay minanigo talaga tabi Roy na imbes magkaigwa kita ning dakulang programa or okasyon dati po baga ang culminating activity ta ginigibo sa dakulang mall digdi sa Naga. Alagad minanigo po ngunya na imbes magkaigwang araw kay na dakulang selebrasyon piglimitahan si mga activities and si gagastuson po duman i-convert na lang sa pagpanauning food pack sa gabos na mga indigent PWD dahil maintindihan po na limitado man po ang budget kang syudad and may iba pang pinagkakagastusan sa PWD kaya data po na ubos matawan pero ito pong mga day matatawan si may mga kakayahan man na po ito day man po gabos na PWD although may kadinan pero ang iba po diyan nakakaangat man sa buhay. Si gabos man po bagang benepisyo arog kang libreng sine nagkataon lang na suspendido ngunyan ang pagsine. Gabos pang PWD nakaka-avail ka iyan. Si panaoning birthday cake magbayaman ka pobre gabos po. Sa itong ko yan sir, itong card, discount ayo po, card. Ayo po. Mahalaga ito. Ayo po. Gabos ba sir igwa ka ito? Iyo po, sa Okay. bilang po ngunyan kang pidaw, igwa na kita ning more than 5,100 na PWD sa Naga and padagos po ang rehistrasyon kaya baka magdakul pa po yan. And kabali po nga ni ka nakaaging aldaw, tinawan ning oportunidad na makarehistro sa COMELEC ining mga PWD, pigdamay na si senior citizen na ginibo po sa Sarong Mall digdi sa Naga. Aram taman po baga na sa kadipisilan ninda sa lalo sa mobility habutan ng papilahon diyan sa COMELEC kaya may sarong aldaw pong pigtalaan sa inda na conveniente sinda presko asin sinda lang ang aasikasuhon. Balikan ko po itong pagpanauning food pack kaya day po talaga matatawan gabos pero si gabos po na indigent na PWD matatawan po ito na hinihiling ta po na makakatabang lalo na po ngunya na panahon na pandemya. Kaya hinihinguha po kang lokal na gobyerno kang Naga na mas lalong maserbihan ang satuyang mga persons with disability. Sir, mga medyo tika po na kita sa oras. Mga panghuring hapot ko lang po. May mga nag-aapot lang kaya paano nga ma-qualify nga bilang sarong PWD ang sarong tao digdi sa syudad Naga halimbawa? Ano ba ang day taman piga agad pero ano ba ang kwalifikasyon? Aside kay ni yung nahilingtan siyempre ining nahilingtan ng pilay, buta, si itong di nakakatarama pula, arog gayan. Ano pa po ang ibang ano apod kay niyo kwalifikasyon ba yan para maging saro kang PWD? Base po sa pag-check up kang sarong doktor, ang satuya pong mga doktor digdi sa City Health Office, kabali sinda kayan sa nagcha-check up to determine kung makakabali na sinda sa kategorya na with disability. Ito pong may mga chronic illness, kabali na po sinda. Ito pong mga inaatake na high blood na na-confine or minsan nga na nakokomatos considered po sinda. Kaya po baga may duwang category ang ID. Ito pong temporary ID na itong karton lang. Tapos ito pong inaapod na ng EPWD ID na halos permanent in nature na ito. Alagad may validity period for 3 years. Kumpara nahapot po, tanong nga ito may validity period pa. Kumpara po kaya sa senior citizen. Ang senior citizen, pag abot mong 60, hanggang kung kasagkurang kang buhay mo, senior citizen ka na, dahil ka na mahubin. Kaya ang senior citizen ID po,
permanente yan. Permanent, Daday ka na, daday na rin mabago. Pero ang PWD po kaya nararahay. Yes, Daday po tama. gabos na PWD, permanente ng PWD. Ito sa- Pero lang po katong itong buta, pilay. Na talagang pero yun na yan, pero ito oo. pong may mga chronic illness, nararahay pa po ang iba dyan. So sinda itong sakop ka itong, Itong temporary. ID or tinatawag. Dahil ang katuyuhan po kayan is mabalidate naman na baka bako naman sindang PWD, di naman dapat sinda maka-avail kadtong mga benepisyo para sa PWD dahil nag-i-increase po ang numero kayan, although nagdadagdag man ang pundo, pero mas maray po na ang masirbihan lang kayan si talagang mga lehitimong PWD. Pero sir, kapos sakit sa oras ano. Pero ito bang may arthritis saka itong nagme-maintenance kabali ba sinda? Kaya nga po, subject po sa medical consultation sa doktor dahil ang iba po dyan na-qualify na. Dahil ang katuyuhan mo po kayan, pag sinda nag-qualify, entitled na sinda for PWD ID and booklet. Sayang man po itong mga discount sa bulong. 20% po ang discount sa bulong. So itong purpose? Iyo po. Okay. Kaya ang purpose, kaya po may temporary and may validity period. Dahil ang iba po, minsan nalipat naman bako ng taga-naga. Pero abo nindang ako una bako na sindang taga-digdi. Dahil ngani po sa mga benepisyong tinatao kang lokal na gobyerno kang naga. So pati pala itong nagme-maintenance ano? Basta po magpa-check up, i-filing po sa mga doktor ta sa City Health Office once po na konsiderado na sindang kabali duman sa PWD, sinda po may issuehan ng ID. Ano ba sir ko yan, may nagsabi sa kasudma itong culminating active bungog pero saro lang nataling ang garubungog argan. Pag bungog, maski po sarong talinga, bungog ka na, bungog ka na, kabali na po yun. Parehas man po yan kang butaan sarong mata, buta manggirare. Klaro talaga. Kabali po. Maski po nga ni, naputulang ka ng sarong muro, o naputulang ka ng kabangang muro, considered ka na po dyan. Dahil na kompleto ang parte kang hawak mo. Okay. Very good, ano? So siguro malinaw na sa tayo mga paraan tabay ngunyan. Duman sa mga medyo nagduduwa-duwa pa kung paano sinda so mag-qualified. So, yun po yan, ano. Anyway, bago kita magpaaram, siguro mga panghuring tatarawan, baka gusto kang may paabot, sir, sa mga nag-aantabay sa tuyang ngunyan, sa digdi sa Ciudad Dinaga, siniba pa niya itong mga kababayang ngunyan. Go ahead po. Ayo po, mabalos pong maray sa oportunidad na may paabot ta po. Aram ta po na may mga iba pang PWD na mayo pa ning PWD ID. Ini-encourage sa po na makipag-coordinate na sa barangay o kung digdi po sa PIDAW. Dahil dakulang bagay po pag igwa ka ning PWD ID. Iyo po yan itong susi sa mga benepisyo as in serbisyong tinatao kang lokal na gobyerno kang naga. And duman man po sa mga may kapamilya na PWD, dahil ta po ikasupog and tabangan ta po dahil sa pagtabang ta po sa inda, matatabangan ta sinda na maging maray po ang sa indang buhay. Iyo po yan ang pinapakiulami na ang dapat na mag-asikaso sa inda, iyo ang mismong kapamilya. Ang lokal na gobyerno po, permi lang na nakaalalay para po mas lalo tang maiangat ang pagbuhay kang sa tuya mga persons with disability. Happy PWD Month celebration po. Okay, thank you. Thank you very much. Mga tugang, Councilor Elmer Baldimoro, Chairman Committee on PWD sa Sangguniang Panlungsod Canaga, kaibanan tapungon yan. Digdi po sa programang Urulay Banwaan, mabado sir, sa imong pagpaonra na maging bisita niya mo and maipaliwanag, maihiras sa yung mga PWDs and karahayan o kaya man mga programa para sa sainda. Inabot na po kita nin oras, digdi po sa Urulay Banwaan sa pangaran po ni Allen Riondanga, ang regular host kan programa. Sa pangaran man kan bilog na news team kan ANN News. Ini po ang sendong na kaibanan, Roy San Ramon, mabalos kan sa pagkantabay, Marinaw to.
Orulay Banwaan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.